badudi bao ba befetšwego ba hlole ba thibilwe ditsela ka maswika le ditlakala tše dingwe ba ile ba tswalelwa gape dikantoro tša masepala. Badudi ba re ba lebagane le bothata bja kalelatšhila, tlhokego ya metse le go se tšewe ga ditlakala mengwaga-ngwaga. Ba ile ba thiba le kgorwana ya go tsena ka masepaleng ka ditlakala. Mo go dulang teng pele masepala o na tsa thuta tota inkwa ka traka ya nilo traka tota ka kwana ka tsa ka kanu ke sina la ba ipeng no wana tse gona di le mo ha isa tsa ntwe ke nana bothata re nang le bona re sokola metsi. Masepala o tla hira contract for 6 months a change contract ho tle engwe and then di contract tse tlang ka fela tse tliswang ke masepala ha ba complete ha ba qete mosebetsi wa bona ba tsamaya ba appoint engwe ke tsela le reng ba khona ho bona hore ba ka khona ho ja tšhelete. Masepala o latofatšwa ka go hlokomologa badudi, ba latofatša masepala ka go lefela diranta tša go feta lekgolo go rwala ditlakala e fela le gabjalo a go ditlakala tšeo di ilego tša rwalwa. Re batla masepala eno wa rona wa Mohokare o phutwe under administration with immediate effect, because tšhelete tsona di ntse di tswa di ya bakgotsing ba bona mara ha re bone tshebeletso. Ke yane compactor truck e tlameileng o phute matlakala e patetswe ha ka tire 165,000 mara ha ona motho a batlang ho accountiswa. Re a utlwa hore ba a iballa ka ditshebeletso ka hara motse. Ha e qale o etsala re ile ra utlwa ka ditletlebo tsa bona pele, mme o ile wa ba le bakgethwa ba emetseng baahi ba ntseng ba kopana ka mehla le matsatsi le masepala le botsamaisi ba masepala. Some of their grievances di ntse ho sebetswa ka tsona haholoholo tsena tsa metsi. Badudi ba re ditumellano tša lekgotla la masepala ga di latelwe. Maloko a mararo a setšhaba a wa golegolego go letwetše gore ba tšwelele pele ga kgorotsheko ka Laboraro.